Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара видео ас нохчийн маттахь язйийр ю. ХӀара Ахьмад Закаевна дуьхьал бу шаьш бохуш болу нах буй, царна лерина ю хӀара. Уггар хьалхара суна ала лууш дерг хӀун ду? Ахьмада оцу вай къонахойша арабаьккхина болу некъа тӀера юхаваьлла вац. Таханлера де тӀе кхаччалц. И шуна лаахь, ца лаахь, цу тӀера ваьлла вац и. Шуна лууш хир дара и цу тӀера вала, ну, ваьлла вац и цу тӀера. И цхьаъ ду, шолгӀа, и уггар коьрта хета суна. Ша вега чу лоцу ас, ша вега чу лоцу ас, ша мел вега вуй, оцу Ахьмадина луьйш волу мел вега чу лоцу ас. Дуьненан юкъара политикаш баьчча а ховшийна, шаьш кхиъначу дуьйна дахь нохчийн маршонан гӀаролехь литтина болу къонахой, оцу дуьненан юкъахь лелаш болу политикаш буй, царна хьалха оцу къонахойшна совгӀаташ а деш, къоман турпал, вай Ичкери къоман турпал совгӀаташ луш, аша мичахь дина цхьана къонахчунна, нохчийн къоман гӀаролехь летташ волу цхьана къонахчунна, аша мичахь дина дуьненан лакхара, дуьненан барамехьа оцу къонахойшан сий мичахь дина аша гайтийша? Цхьа меттиг гайтийша аша сий дина? Аша дийцам дуьйцур ду, аша къаьхьа де сийна ца дийр ду. Ахьмада хӀумма дийца а ца дуьйцу. Ахьмада гӀуллакх тӀехь дӀагайтина. Ша мел лору вай пачхьалкхан охӀлош буй, цара шайн гӀаролехь летташ болу къонахой шаьш мел лору дуьненан хьалха лелаш болу политикаш буй, дуьненан, тахана дуьнен чохь йолу уггар ю бохуш йолу политика дӀалоьцуш йолу меттиг ю Украина. Оцу Украинехьа и политикашна хьалхахьа вай къонахойшан сий аша гайтийша, мичахь дина аша? Аша интернет чохь дуьйцур ду, къаьхьа де дийр ду, сийна ца йийр ю. Но даже 1 процент яц, и 1 процент оцу Ахьмада деш долу сий дуй, оцу къонахойшан и далур дац шуьга. ЦӀа Ахьмадан могӀаре хӀотта, пачхьалкхан охӀлой буй, церан могӀаре хӀотта, тӀаккха цул тӀаьхьа шайн ийман, доьналла, хьуьнар, яхь, сий, оьздангалла бохуш долу хӀума, оцу хӀумано шуна цхьа хӀума алийтахьа, тӀаккха хьовсур ду вай. А и хан тӀе кхаччалца шайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуша, атӀий. Сийлахь хир ду шу.